ตรงดาลประสาคือทอวินัยมันจริงมันจับมันละเวงมันซับมันจูจัดไพรมันโอมมันทมโหบานรอดไง อาวัดจันทร์ไสถลายลำต้องปิ้งแปรงทอตั้งเนื้อบำบัดอาศรมอ่องมวยร่มปิ้ง bập tiền đòi lo prom tem bom plek nâng ai công tích nhiều vẹn ngờ năng bật chị bật thầm khi nhóm bà cạn làm cha xong lực công bóng con anh chê lì cổ rục năng mạc sạc ca châm phô bệ bà chôm bày nây bà trai rọt cư bột thả rọt mùi thầm bà rọt mùi năng xong khả rọt mùi đào sẽ cả đây kê rượu vẹt trẻ thả là đọc phong phô ở đông đông bà xa bà phốt khổ nông lô xong mạc sạc ca khả thoai bằng cung châm phô bà ông cừu bà mạ hạ thà nà miên bà vọt tà miên cung bà thạp nêm liê kạc kê rình ដោយសេចក្តីគិរវៈចេះថ្លាមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះលោកអូនចាស់ទាំងពីរព្រះអង្គដោយសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីចាស់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបន្ទាល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីដែលបានគោរពអញ្ជើញចូលរួមសម្ដាប់ព្រះសទ្ធម្មនាវេលាកាសល្ងាចថ្ងៃនេះឥឡូវបច្ចៈញាតិញោមថាថ្ងៃនេះ โยมลีเลียงเสรยนิยมเกียงบานร่วมជាមួយบองប្រុសស្រីប្អូនប្រុសស្រីបុត្រធីតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះបងនៅហេរញ្ញៈលុយកប្រកាសនៅពេលវេលាដែលមានតម្លៃដើម្បីប្ររព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 3 ឆ្នាំឬក៏យើងអាចនិយាយបានថាពិធីបុណ្យសង្ឃកតាតេកណានុពទានទិសដៅតែមួយគត់គឺដើម្បីប្រមូលនរលកងការមហាកុសលទាំងអស់នេះឧទ្ទិសជូនដល់ពុទ្ធបការីជន ในโลกเนี่ยมีคนมีเมตตาใบดานะมีโลกอปกลีชวนจิตประเทียนในโลกบาลอันนี้จะกรรมไปโลกนี้แต่การประโลกของมกอริยกาลใบชั่งน้ำในไทยนี่ปอจิตาลีชวนโลกอปกลีชวนโลกอันนี้จะกรรมตาหายในร้อยแต่ยืนจิตโกนเจ้าประเสริฐเนี่ยในโรงเรียนมีชีวิตนี้ได้ยืนเตาบ่มเป็นสิกรายหล่อจำเริ่มสิกรายหล่อสันซ้ำสิกรายหล่อดำใบน่ะอดตื้อในสิกรายหล่อแต่งนุ่ง บอนกุศลแต่งนุ่งแต่ดอนโลกอปกแต่ดอนจิตาได้โลกบานอันใดจะกรรมไปลุกในแต่การประโลกขมกหายปีโปรคเมียนกัจเอาไว้ปีที่เอาไว้ได้อายเอาบอนกุศลนี่สำหรับพอดอนเนี่ยสลับเก้าปีบอนโดยไทยนี่เต้ปั้นเหมือนรูปเพียบจังบานชมทางบานบอนก็รูปเพียบเก้าปีนั้งอัดบานบอนอัดเต้ ในยืงมันบานจำเริญสิกรายหล่อทวีบอนทมดมอหรอปอนโดยไงนั่งยืงกรอนในยัวใบมาสระเตวัดก็บานบอนกุศลสำหรับพอโดยคณีน่ะสำคัญเอาไว้แต่ยืงทวีบอนพญาตีนจิมวยโลกเนี่ยมีนสัลมีนประซองหลุดเย่หลุดตาสักกามานาเนี่ยได้ซาปัญจะเอาเป่าสัตว์อัตเรกสัลเตะสัตว์สัลสัลพรำสัลปมไปแต่อ่อนนี่บอนกุศลนั่งเตาแต่สำหรับพอนะบอนกุศลนั่งเตาแต่สำหรับพอ น่ะเอาไว้แต่ยื่นเทวดาจมูกเนี่ยมีนสั่นก็ให้บ่ยื่นบวงสวงบันสันเซนเปรนนั่นคืออัดอายบานบันกุศลพอลต่างอ่อนนี่สำหรับดอกปปการีจนบ่ยื่นเตน่ะนั่นแปลโลกไปเจาะท่าจังน่ะยื่นเทวดาตื่นดาวบ่ยื่นสำคัญคือดำใบอัดตื่นกุศลจุนดอกโลกอปกกลมรบคู่ใบชนะมวยเตี้ยดำใบบันดำใบกุศลมาดอกลุ่นยื่นเนี่ยในโรงเรียนมีนชีวิตนี่ก็น่ะ ហើយយើងត្រូវទីពឹងបនកុសលបើអត់បនកុសលអត់អាចសុខសានត្រានបច្ចុប្បន្ននេះក៏ត្រូវទីពឹងបនអនាគតជាតិក៏ត្រូវទីពឹងបនណាប៉ុន្តែយើងអ្នកក្រនេះយើងត្រូវការទីពឹងបនណាសម្រាប់ញាតិញោមប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញណាយើងជាប្រជាពលរដ្ឋនេះយើងត្រូវការបនតែអាត្មាគិតថាសម្រាប់អ្នកដែលមានយសសក្តិណៈទូនីតិនិងអ្នកដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិមួយចំនួនក្នុងស្រុកយើងសពថ្ងៃនេះ
phía tràn kê mình trâu cả bọn đô dương nẹ cỏ này tì mà chưa chạy thành chẳng nè bố thma đào tràn chụp tràn nè dương nẹ cỏ này dương chưa lơ bọn mạp con tô lọ cỏ xo khmau xo khó xo trâu đăng bốc đăng tiếp đăng chắc đăng tông đăng mai đăng âu đăng bong đăng bốn đăng cô đăng chạy dương xa lanh bọn xa lanh của xo thư sẽ cái đây lọ đâu sẽ cái đây tròn xa mọt tại sầm rạp nẹ miên vô sạc nâng sầm rạp nẹ miên thả nạ tuôn để tì sọp ngay nè có nè mà thư bọn vinh tư thư bọn mà đo mà cao cầm ai kì tha ọt sọ nè tư thư bọn mà đai sầm đau tờ rô xong thế có nè tờ vập lớn tờ rô bọc cùl có nè hay à lúc nên ọt ấy nè có lúc xa mà nê tôi vọt để ọt khuyên nâng màn tàu thế tờ tờ vọt nẹ miên mê nế luôn ai vừa miên tờ hò nẹ miên nè vọt nẹ miên nó mà tha chẳng vừa bạc bì cho mưa nghe nhông đăng mạch nè nên này tha cả lại na đại bì bô bì hai tư cả lại đăng tiệt à cả lại để ớt nóng mân tờ rô tì nè đâm bay kịch tha bàn tư cả lại miên mộc mọt tư ai vừa bàn lân mộc mọt thả nặng ai vừa thông chân ai tờ rô lô thông mà đa lô nên tôi vọt nè thông mà đa tu mình xong thả nặng mộc mọt luôn ai tiệt cơ nhé kịch tư thư bón mến đâm bay bàn bòn tì nè tư nâng đâm bay bộ bình mộc mọt tâu nâng cầm oi kia tha ai vô men khám ai mần men nẹ căn bộ phút sạc sạc nà cầm oi bị chia bộ rọt kia tha ai nâng vô men nẹ căn bộ phút sạc sạc nà chân kia đàm hay rương chạy sạc đây nhau nó sọc dương thầm à thư cầm một vị thi sầm phút sạc la bật thông sạc sạc ngày một đi chạy bọn nhiệt nhau không phong nhau mà lẹ bọn cầm lãng cài chất nâng thạo vị ca tòa lạc luôn thư sạc la riêng oi khám mạc non nâu tốt đèn là khách xoài riêng nà bổn buôn mai côn đường sam sập pi mai thầm hay tâm sầm phốt đã ở prapra ngày môn đi chạy bon chạy của sao nhiệt nhôm mà ban smile khnì tầng ọc khnì nát nhiệt nhôm nát sầm ạn mô tần đi mà kết tha bờ tê dương mình ai chiên tờ rô phiệp ri chầm ran lươn bàn tê mau pi bị chia po rót bao dương nà khoác chầm đẹp đằng nát sọt sau chầm đẹp đằng ồ sầm bay tại bạn đốt cho năm này mà bờ tê riêng đo bạn đốt bàn tập phần mà nẹt tê nhôm ồ hãy bị chia bỏ rót những chiêng đập ram liền nẹt sạch tệ hãy dừng riêng đo bạn đốt trăm phẩm phần mơn nẹt ban mùi phe rồi nơi chấm nôn bị chia chôn phong chẳng ca thì vót bao dương mình ai chơi chấm ran lươn tơ cao tê có bị chia bỏ rót có khoa chấm nẹt đắng hãy đòi lái nẹt cướp cong bị chia bỏ rót nô rất tệ khoa chấm nẹt đắng từ tiền mà lơ cả tì ho riêng chạy sai để tham à từ thưa cam thi sầm phốt sala riêng đắng mình men miền này thay dương trong từ thưa lôi dương thưa ao ao phải chia po rót phải giao để dương không prang từ thưa hai ao từ chui sầm ruột cạch cao rót từ ba là dương ngồi xua lo man tiếp nè nhở nè miền từ ham khoát ri rằng từ thèm ấy tham cật tham mình nghĩ tới sọc dương từ là bịp nè nè mình men thay dương từ thưa mình do lôi kê hai lôi luôn dương hai ao từ chui sầm ruột cạch cao rót từ ba xem ao từ xua mình chui sầm ruột dương tiền hãy đó là bên ngay cắt xe bô mà lực tay cho với chỗ châu rừng đang hay chăm châu thoa dương vành dây mặt cho ở nhôm vô lý sát thàn ở phía sân công dương nế sọc dương thảm mách ban với mình nghe rõ phía đi chìm ra anh tự khởi đi chìm ra anh ấy bà nẹ cực cồn bà mô lật thàn cái đây nè với khoa chìm nẹ đăng tả hơi vô mà lúc sau là phải chất phòng buôn cho một cực cồn ấy nhó hãy dụ chất chiêng hay nâu chưa đầm nàng riêng hay phát xa tăng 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 ngày ở tham gia từ cắt xe bố tham mà đá anh chơi thằng nào lừa tấu nẹt thằng nào cầm nó kỳ thấu tàu mưa điệp chồng ấy đó tấu này dây ở tham gia tao đó chồng all prab dương cái này khó che lừa cái này chơi như chồng all dương nó bỏ nè mưa và son nó đôi men chỉ mà nô men chỉ đâm một phết rồi thằng nào xem ở kia rồi nè hay đó là chồng all lấy chồng all cắt tham mình sẽ đáp mà đào từ điệp chồng ấy từ điệp chồng ấy điệp chồng tam cây ca tham gia để thử thử nè mình từ khoa lấy vừa tham mình từ ở nay và no ấy có luôn tô đầm bay chọn ban thần nặng một pẹt sma ấy à tư mà chỉ vật nếp bồi chia đầm bay chia đằng sạch nè nè mình chọn ban mê đầy mê trường ấy thần nặng một mọt chỉ sạch đạch đó nè chỉ mê con khai mê con sọc ấy à tư chia nè ọt và thần sọc nhau có hãy khơi chăm mình và thần chẳng hãy khơi và xong đầy lô do sạch tập pẹt nâu sma nó sẽ nọ tiếp này nhau có nè dương chia đầm một hết này dương lẹ bong ria kia tì cả lẹ tầng buông mà hạt bột lột đom luôn hai on clac vô mây đầy bẹo pinh smile tầng ấp sai tam tụ tổ tiệt mà khơi có nào cho thom đó khơi chẳng nè nè ngay mẹ anh chuyện này anh kê đấy nè với sơn nọ từ bình nè này dây bị rương đầm nang ria kia nó lại kỳ trọng tư chẳng ở
thầm mình sẽ đáp chừng ôl này dây mau về miền ca của rốt bát sẽ đáp đạo chính đạo đạo chính cái khăn cái tư khăn tư nâu một dương nó kêu mình hiên bằng hai nhà ca đó mình hiên tha ấy đấy đó là chọc cam vào vị thi hai ngày bị chung của man ngày môn này ai ở đom từ bình bình đấy còn từ châu luôn cam thi bị chung nè po nẹt sờ lai nhà thầm nẹt tôi nẹt thống còn mình tịch đại trà ao từ nẹt sẽ đáp thò thấy nằng nẹt rô si soi chở đất cái châu chết đó khai từ nẹt rô si tôi chở đất cặp kênh của quanh lộp lui chọn kiếp sừng cọt chi cho này kê tắc này tắc sờ báo ở nằng kìm châu chết thầm tê buồn dây ở kì rò ngày po phân sầm nhập nẹt để trăm thấu cái châu chết po đại chân cái tàu phải trốn chuột đầm nàng riêng đúng không ạ po nè thả dây nóng bằng bảy trăm phải chạy một thế đắng á po đầm nàng riêng đâu khai để thầm ta thơ sờ la riêng nè cái su ai ở đâm nắng coi cái bài cái dây chập đâm của phía xa cái thà ai đâm miên sọ nâng bánh miên sọ lột mà ong ấy lột một dây tới bẩn niêm phẹt cái đây phẹt cái đuôi ấy cái thà chắc ạ ừ nè à, thà má về ban lưu to là chia đấy phần ai đâm còn cho bịa một bè và thà má vừa qua tới châu luôn cầm thì bị chung mất quạt sẽ đập nè tại ai đâm miên sọ là lột phẹt cái đây phẹt cái đuôi nồng bánh nhưng ấy nè thà sọ thà ong phẹt cái đấy hay lột nắng nơi nè thà phỏng lột con trâu lột phủ cầm son sầm đạch luôn ngày lột nơi cho môi sầm đạch thà ý lột này nhóm thlop mà chia mà nước mà khai bán mau phải chia lột năng ọt bán kể thà chẳng ạ kể thà kể thlop phải chia mà nước mà khai bán mau phải chia lột năng ọt bán nè kể thà lột chăng chăng và nâu sọc nhóm trong sầm lấp cho đó thà đọc bằng năng tiện ban là thma cỡ là lư bịa năng là thma sần nọ mình khăn qua tê tâu chia sần nọ sần nọ thà sọc dương do mà nụ chăng do mà cục cồn hay khai mùi tầng mũi do mà đường chân do mà cục cồn công tha lai đo can chia đầm nang riêng khai mùi tầng mũi xong bay tập cục cồn con trâu con ông cua xa nữa bờ miên mà đai ở bốc đai chia nạp chia ba cục cồn con hay mà đai ở bốc là biệp năng anh nát đo con năng thời tiết nhau anh nát đo con năng thời tiết chân ban chỉ sọc dương về ọt sọc nè cặp chặt bánh bọc miên tra phần này là cặp sầm lấp nó chỉ chọn kịp sống cọt ở kia tập này tập sẽ bảo rồi ngay để sao mà nung chăng chăng nhau mà nó do mà nung chăng chăng do mà cột cồn do mà cạn cặp nè hệ thống má mình sâu là che sầm chay mọt mình sâu che ao nằm tô này tê bỏ cật thao viêm trong bàn thần nặng một mọt ấy tê là bờ nẹ đại ai ọp trong bàn xây cô non trong bàn ấy nâng tự ai ọp cho mình cật thao nẹ chia đầm nang riêng riêng chỉ xây thế ọp này bỏ nè nâng bà thầm má chọn lược là nó cứ chọn để dây tha sọc dướng nó mình nghe phong tử rộp hiệp đi chìm ra ơn tê bị bố rộp bởi chìa bố rót có mình sâu miên chìm nè đắng nè đòi lại huông bị chìa bố rót nẹ cục cồn nó tử tiết có vẻ là ngôn khlau tử tiết bản thà chẳng còn ai bạc bọt đòi thân ạ lư ấy đây kê là o nè nè dây ta khlạc tê bò nè dây khlạc nè đại thma thọ chụp tòa hay bà xa với phạc tầng tà lần tà lấy dây mau chìa môi dương nó mọt thông khlăn xa huông tiết sọc dương ai rộp hiệp đi chìm ra ơn tử ác cao tê lập điệp chẳng chẳng à lâu bị chạy nhiệt nhóm Phật bò sát châu đường cam một thế dương thế này nè nè đại dương ban cao mà chia mà nốt dương tàu cà bòn vấn đề sập ngay để mai trong bị chạy than nẹt để tàu cà bòn miên để nẹt cro đôi nhiệt nhóm tê đôi dương cột nhiệt tê để dương tàu cà bòn tai sầm rạp nẹt miên một mọt do sạc từ nặng tu này tê kê ở tàu cà bòn tê kê cất thằng ngay nê khai nê bạch chữ bòn nê nhóm ai chữ đóm nhóm ốc nhà tâu ở na cốt thì chết nhóm có ốc nhà đài nó kỳ vô là khơi chăng ạ nè ban kê ọt đăng bọn bạp con tô là ọ cọ ấy tê nhiệt nhau mình xoal bọn tê nè ọt xoal bọn tê bảo chế đăng bọn đăng bạp đăng con đăng tô mẹn xong nhiệt nhau cục nhiệt tập phần này rõ ngay tê nè nè nâng dương bì chà nà bọn nâng cho chân thơ mách dương khom prăng chẩm ra ơn sẽ đây là ọ cục nhì sân xong sẽ đây là ọ cục nhì ở bàn chả ơn cục khả nạ chật nè cục khả nạ chật nà hãy sẽ đây là o này tiệt sao đôi thma thọ phải chịu anh chăng tha sẽ đây là o này mình men cất láng đời phía phải khai tề sẽ đây là o cất láng à say đời xa chất dương dốt khơi đời cuồn dương bờ dương thưa sẽ đây là o đời xa khai à nắng mình chmốc tha sẽ đây là o tề miền này thầm mình miền này than nẹt khát ắt vừa báp mau bị khai ở nhà ở tiệt ho tha ắt hiền lui bập bôn cầu kế mau bị khai nát chọp cục chọp nọ chọp chở vạn mình hiên cặp sầm lạp kế mà bị khá chọp cục chọp nọ chọp chở vạn bờ công tại miền chế bắp hàm khoát được chứ nấy mà lại xong cặp sầm lạp kế bắt á khởi nhé nè
bà công tử men chắp bắp chay chăng bà lại xong lui bà bôn con cái bát á thấy nhé chăng sẽ cái đây lo nó mình men cất lá ngà say đời xa khai chắp bắp tế cứ sẽ cái đây lo đọc tranh bị non chặt dương cột này nè đọc tranh bị non chặt dương cột này chăng không phân chấm ra sẽ cái đây lo cột khẩn chặt nè bấm ping sẽ cái đây lo ai sẽ cái đây lo ní mình men cất lá đời xa lui cả praka để dương lẹ bong tới tế sẽ cái đây lo ní mình men cất lá nói xa rồi bỏ lo lo để dương do tập kinh bạch bị khổ song on xa mà này hái kết tha bon của sao bị chậm ra nơi trong vật thụ tầng on năng mềm tiền dương nơi tập te có ai cao bon của sao có ai cao sẽ đây lo bàn đây nơi tập te có ai cao bon của sao cao sẽ đây lo bàn đây nè sầm khán cai vi cha chật bỏ dương nếp prom đâu sẽ đây lo hái bởi dương miên sẽ đây lo hái cho người bạch chậm bon để dương ban nơi sẽ đây sốc và ta là nhiệt nhôm bột bò để sắt, ở bò để bò tro phong, bò để bò nhiệt phong, nè miền nhiệt từ sam bờ tiệp phong, phô từ sam bờ tiệp phong, bảy nhà sam bờ tiệp phong, à rục dạ sam bờ tiệp phong, nè miền tàng nhiệt, miền tàng tro, miền tàng bảy nhà vô đằng khó tứ, hơi ắt miền rục tiết bàn sực đầy sọc, bạch cho văn đi, nè bờ miền tàng tro hơi ắt nhiệt cọt sọc đầy, và ta là sầm bò tro hơi sầm bò nhiệt tiệt, sầm bò tro hơi sầm bò nhiệt tiệt, nè nâng bàn sực đầy sọc đôi tia ho nhiệt nhôm bột bò sạt đôi tia ho thành nhôm sọc tiếng rồi nhôm li liền sền quạt bột cam mà bị thấy bón men bột bò sạt mà sạt thọ bình chẳng ạ bỏ nắng pê để dương men tục men pa nhà ha bỏ chia bị xe cao ngay bón phẩm phân ngay bón sọc ấy tham à thọ màu sầm đầy bỏ bột bò sạt ở bình bình đằng ó là thưa bay ngay còn đâu thì bột bò sạt bình bỏ nắng ao dương ban sẽ đây sọc lâu chật nhiệt nắng ha ấy chỉ nên ao sẽ đây sọc dương bỏ hai dương đau châu tè ọt cả lắc hai mà hai sân tầm bạch bạch thuyền tè bạch là bom tè cả ọt bạch mòn mùi đầy phần này sẽ mày nít bữa ọt bạch ọt bàn thì bỏ phần trong phải chẹt tha bị mốn đấy bỏ nè bò dương sập bôi nhiệt đau châu tè cả lắc hai ấy tầm mòn mùi bạch phò mẹ nói gì nè mà nó trăng đừng khnì nè che chui vô cả xa khnì sờ lạnh khnì cờ rốt ao đầm lầy khnì từ quanh tầm mòn nè nhiệt này sầm khăn nè bò dương miên tè tro bò dương ọt nhiệt ọt cả tì bỏ nè hãy công bậc căn luôn bỏ rồi ngày đi cho anh tại bậc căn tại anh miến anh mình rọp nẹt cỏ anh là ó anh mình rọp nẹt à cỏ anh che đăng anh mình đau chỉ môi nẹt là ngon cầu nè bờ khmien nẹt là ngon cỏ khmien nẹt che bờ khmien nẹt cỏ cỏ khmien nẹt miền bờ khmien nẹt à cỏ cỏ khmien nẹt là ó bờ khmien nẹt mình miên thành nại chỉ riêng cỏ khmien sài bỏ người ta là miên nẹt tối bản miên nẹt thồng hay bởi dương sọp nè tôi bởi can thả ni thả nặng mình đo anh nè ni là ngôn khâu bởi ni tiệp thọc nè mình đau chỉ môi mình rộp an mình rộp rô nâng khó nè nâng à với ta là miên nè tôi bản miên nè thông cả thầm à lơ cái rương ở tì hò môi bởi đi chìa mà ông mà chọn lơ cái rương đầy dương miên dương tao bằng tiệp luôn bởi can tài miên can tài khô cua tài can bằng tiệp luôn nà nâng bàn dương ai cho đẹp xa đầm nay một mọt do sắc thần nặng tôi được tì bỏ dương bàn cùng vùng lúc nè prai lúc bổ rốt âm pi bởi rì chia bởi niêm bởi bạc mà hà rít nà mà hăng sở rìa thập ở đây nà mà hà rít mà hăng sở rìa thập ở đây sạch ông nâng lục miên rất ẩm nay chắc nhông bỏ nà khăn ông ả nay chắc tầng mũ nà khả răn đầy sạch mùi rôi nó co chiêng mọc cổ rốt vô an tia thoai xuôi ở cò nà chia chấm nó nên nó co bọc sạch niêm mà hăng sở rìa thập ở đây nâng nà chỉ thông chia cầm pool chiêng kế miên rất ẩm nai khăng chiêng kế xong bay tại sát đại miên rất ẩm nai đôi chỉ sát cốt sát nia sát ri chỉ say sát khá co mọc lôn tua crab nà hoàn tia cầm của bạn này sạch mà hăng sở rìa thập ở đây nâng đây nà nói chăng mà nước kê của rốt bôi chia cốt cả lại cái cao khai cốt cả lại tấu miên ẩm nuột nà miên ẩm nuột lệch luôn ngày mối sạch sẩm màu khăm ừ nà khơi sạch này sạp sen sen cái châu tư của rốt bôi chia thoai xuôi ở co cục nế chẳng ngày mối chọn nòm pol sen nà bọc luôn nắng tư tuol qual bơi chia niềm mà hằng sẽ đi thập ở đây nè đó là môn nâng châu qual thở chuột chỉ mối nâng niềm ơn cả ở đây tây đi chia à mát nẹt diêm vàng này sân ấy à mát nâng do đầm nâng nâng tu thoai bơi chia niềm mà hằng sẽ đi thập ở đây nè sạch nâng chay thầm mấy sạch chay thầy dương mình chọn chuột là sạp tội tiệp chỉ sạp on thay đại mình miên ẩm nai không miên do sạc không miên rất ẩm nai ấy mà chụp dương dương ọt trong chụp ấy miên là mát mũi ao dược bờ thà bò bật mà đi tôi dương prao đời tôi à thống dương prao tam phẩu thông
miền này thả tôi cởi dương prao bán à thông cởi dương prao bán cách ca khác mình chăm bạch prao à thông thế dương ai prao à tôi bán miền nẹ nâu prao mà vạt nóng phải dồn chẳng nè chẳng ao châu mà cho ao châu mà chụp dương mà đó là sạch sạch màu ban châu mà chụp trên ồ sạch bài chật cách thả sạch niêm mà hăng xà ri thập ở đây nè mà hà chạm mà hăng xà ri thập ở đây nè mình bỏ cánh xong bây tật luôn chỉ sạch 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 màu on thời mình miền ẩm na do xa ấy đôi chỉ sạch ri chỉ xây đôi chỉ sạch niệm đôi chỉ sạch cột ấy tái sạch sai cục rộp rộp đây nè ao châu còn xong châu luôn mọc bẩm ra là thoai xuôi xa có ấy sọc cục bạc vàng hay tờ lóc tờ kê than bọc luôn vậy đó tại ngay cao em ơi này dễ cắt xịt cái đây nè bởi dương ọt vô nẹ tối ở miền bà nhà hà bê khắc trâu bà nẹ tối nhưng mà đó là ngay mối sạch cọc bông tập tống sạch khắc nó bị châu khăn ông chịu đó châu khăn ông chịu nó bị chạc nè tờ hào sạch cốt màu nè đàm miên ẩm nai bỏ hào sạch đàm miên ẩm nai sạch sạch đàm miên ẩm nai thông thông màu tầng ọc bỏ hào niêm mơn cả hạp ở đây sạch tèm mùa rồi nó có màu còn đang thở thở mạch ọt thơ ấy chỉnh nè hào sạch cốt màu có sạch cốt thơ ọt cả hào sạch khla màu có sạch khla thơ ẩm cả hào sạch đàm miên rất ẩm nai đôi chỉ sạch niệm sạch hong ấy màu thơ ca ọt cả tầng ọc nè chui bởi chi ọt bàn tầng ọc đòi lấy tờ sạch sạch màu không màu nè nòm bò để qua màu đó xuân nôm đăng hai ca sọc cốp thật sạch khắc vì châu khăn ông khởi chịa rồi bọn bọn ấy ôi bò để bán nó mê tọa bọc luôn bay bồn nẹ luôn châu tam thì chịa nâng tôi chạp tiên sạch khắc nâng chạy màu cái nhé bởi đây chị chạp ra đăng cùn sạch sạch màu thạc miên bọc cô na ai chui bàn cao bị sạch sạch màu tôi bay nẹ nôn miên rất ẩm nại anh ấy đẹp mai trong phải chịa thà bờ dương thông tả ánh ọt cao tê nó vừa miên nẹ tối bàn miên nẹ thông cách ca khắc trâu bà nẹ tội cách ca khắc trâu bà nẹ thông chẳng luôn dương can tại cua dương cua tại can bằng tiệp luôn ở can tại tiệp nằm bây ở nẹ tiệp này quạt hiên sài cục chỉ muối nè hiên rọp rọp chỉ muối nè anh đang dương ai rồi đâu chỉ sọc à rồi nẹ tội đang ao tập bay mà đóng nè cái đăng côn dương mui chỉ vật nhôm trăm phần này ao bay nẹ cro mà đóng kỳ trăm côn dương mui chỉ vật tái bờ ao là bọn năng tâu nẹ miến kỳ mười nghề dương mình nè nẹ tối nẹ cro ao tư cái đăng côn dương nẹ miến ao tư cái mười nghề dương tháp tiệp và thâu làm lại kỳ tử bình mình xong nâng thần nặng bậc kỳ tử bình nè chân trong xuôi nhiệt nhôm ta cua thưa chỉ mùi nẹ cro rồi cua thưa chỉ mùi nẹ miến cua thưa chỉ mùi nẹ cro chân ban là tham bị chạy miến tại tôi tham mình khoa nâng tự do tự tinh thần nặng do xạ tu này ti tinh nghe do mau tự ấy thế nè bạn nâng do tự tinh co ơi nẹ cò hộp này với bạn phải giao chiêng nè vì pro nẹ miên thần nặng sao mày đi bờ này dây pi chấm này đăng vĩnh mà mình chọn này dây tê bờ sầm này sầm bạch sầm song thì chôn từ chiên nào chôn nát hụt tạt ôm su hai em chiêu mày sọc măng xe con sầm phi bang khát ôi ruột xe niêng cầm tô cao sinh châm sông du ôn ấy là la ưng thần nặng cứ la ưng đời cả trẻ đằng nát la ưng đôi chấm này đăng bỏ lộ bỏ tay sầm mày đi bỏ sạc sna bỏ dương on thoi để xa ấy nè và tê chiết bao dương thề áp ao đời xa ấy nè đôi tham phải chịu khang đau chân đồng nang ria tàng mũ do mà nước bỏ mặt do mà cằn nè do mà nước mình do đằng do mà cằn nè àu chặt sập hái đằng sau tăng bị nam nam mỏ bên tập bài ban châu sả la sặc xa điền sột ập rùm ấy nè ấy hào tham ấy khơi nhớ nhận giống ồ nâu bị mốc hiền hào để bận bị còi con non nè mà lộ phẹt cái đây má thà mấy mình lệch mọt cái bát tiết ừ phẹt cái đây phẹt cái đùi nó lộn nổi nè có anh chia mà nâng mà khai bán mà chia lộn năng mùi ọt và nấy kinh dây chăng ạ nè chia mà nâng mà khai bán mà phải chia lộn năng mùi ọt và có thà má anh chăng chăng ấy mà mình tế có làm mình luôn tù ấy chỉ mùi tế nè hay chia bị xe xong xong để lược đầy sợ phẹt và sợ ấy nâng có mình sợ bài chật chỉ mùi tay mà xa đi cốt nè chẳng bàn nẹ thông kèm châu chất ma tới nhau có nè phần tham ma chết thực kết tha nè thơ mách ở sát sanh dương ri chấm ra ta trâu tha trâu khóc tha khóc nè xâm rạp tham ma chẳng nè khơi trâu tha trâu khơi khóc tha khóc hãy ớt bà can bạc na nửa vô bài na ớt ấy tăng bị tốt mà lộ hốt tốt nha sàn chiêng nè nè ớt bài bà can tư bạc na tăng ớt ai tên là na xả lãnh chiết xả lãnh sát sanh bật bà cót nè cổ rốt xả lãnh bà cô nô tăng ớt nè à lâu mình về anh tê nè bạn đang cho mà phải bấm bay này tì hai bậc cô bệ này tàu bảo ông kêu chỉ mới chắc ai bảo ông lơ không cam bảo vị thị bon này bồ tham lơ riêng bay chả ăn
còn trong bảy triệu tha dương bằng bình bon của sáu đầm bay sẽ đầy sóc đầm bay ở ban sẽ đầy sóc và to là dương miền tro phong miền nhiệt phong miền pành nhà phong ắt ruột phong nè chẳng ở miền tàng nhiệt miền tàng tro bởi dương miền tàng tro phải dương ắt nhiệt ắt sóc thì nè hãy đầm bay ở ban nhiệt đôi ngày nâng chân ạ bề dương miền cam một vị thi ấy dương che nè anh chơi nhiệt mặt chật hàng tàng nẹt tro tàng nẹt miền nẹt tội tạ thông đang mau chuột chôm khnề tàng ắt bằng pành sẽ đầy lo rùm khnề bên nẹt chật hàng miền tục tổ rẽ dốc và lốc và pin và bơm miền pa nhà ha ấy dương chui đọt sài khnề tàu vành tàu màu xa mà kỳ khnề ruột ruột khnề sờ lạnh khnề chực khmai tàu mùi nâng bàn dương bàn sực đầy sọc và bàn dương bàn sực đầy sọc nà bên này rồi ngay ở tê bề khơi nẹt nam miền pa nhà ha nẹt khắc sọc chật cho ao đầy mờ ở nâng cao tê nếu mà to là dương che ruột ruột khnề xa mà kỳ khnề sờ hạt khna khnề tàu ót tớ bàn sực đầy sọc sực đầy chìm ra nãy nhận nhom nát xong rồi che sờ lạnh khnề chực khmai tàu mùi nát nẹt đặt tay mà đai kế chặt tục đôi mà đai dương con trao kế chặt tục đôi con trao dương bon bon kế chặt tục đôi bon bon dương nốt tơ dương bàn sẽ đầy sọc sẽ đầy chầm ra hơn nát nhiệt nhom nát xong ạ nó mô tình đi bon sầm đai tới đôi riêng đầu khnòn tịch đẻ đầu khnòn chẳng mấy thằng thà nẹt cầm bông sầm đai nâng can cái bàn micro màu nâng chỉ thòm mà cắt thắt phát nền nơi phải về nó chỉ nẹt tí chỉ bẹ bả lạt con khay để chẳng bọn lục sờ sờ lạnh nhà miền tua nẹt tí vì chom nẹt tua nẹt tí nó mà chết còn làm cha phần đại mệnh tên tới khi nhom còn á cả miền tập vật tây mình khóc vì bọn ông bà mà đá khi nhom còn á tên tại sầm đai phần dul prapot bồ tát tha bảo miền trop cầm áo trop sầm bát nâng bánh chu chất bánh chu chỉ vật tới chia nẹt ruột cầm ẩm nai trop sầm bát bánh chia bảo miền du sắc cầm áo du sắc nâng kiếp sầm cất cái vị cha chất là bao dương khai tư chi mình nu lấy qua ba bon côn tu à cỡ là o sọ khmer là ngay chăng nhiệt nhôm bột bê sát đang lái cả lục dồn tại gần tại chìm riệp chạy chun nhiệt nhôm bột bê sát đang lái thả dương ruo cầu một lúc bồ tát sát sna háo dương tổ tu yo nơi ở vây ơi xăm sờ bọc cọp đầm na tất chất là viên dương chẳng ọc nía tiếng nhóm bà con nạc đấy, tiếng bà con bà chá, tiếng bay bà ong đấy, tiếng nhiệt nhôm chỉ bút bà đi sát tiếng ọc để miên vọt và miên không tin đi cái đấy. Thả ta miên bầm non bà thân à, chẳng ba nào vây ở trời khả nè. Chẳng ba nào vây để chìa ca bà thân à nâng ở trời khả nè. Bà thân à để chẳng ba nu, cứ chẳng ba sẽ cái đấy sọc. Bỏ chẳng ba sẽ cái đấy sọc. Sẽ cái đấy sọc nâng cao hết mốc ông pi ca pra cha ông pư bạp chỉ ạ của sọc. Tớp bàn sọc. Bà dương tàng ọc nê chọn bàn sạch đầy sọc. Dương tàng ọc nê chọn bàn sạch đầy chùm rán. Tại dương tàng ọc nê trách o nâng bát. Dương ọc bàn sạch đầy sọc thế. Có bọn ta rồi viên sọc nâng túc. Tại dương tàu tuôn sọc ngày nê. Đạch khát dương trâu ta tàu tuôn dọc. Nâng tân là hay phiếp ẩm bí à tay tạc. Cái hai thật bọn nâng ba bi chậm ngay để miên bất bởi dương chứa Phật sạch sàn à. Bọn khẳng đám ao dương, báp khẳng đám ao dương. Bọn khẳng ngay vì dư mặc hai ao dương chìa bụi. Sạch thiê bịch chàng, sạch thiê chìa bụi bọn. Bụi dương thơ, bọn thơ của sao, bọn bình hai thơ hai. Nôm phòl, tàng lái để cát ẩm bí ca thơ bí ca nô. Mặc đòi bì ni. Một đó ngay đi, mà đó là cả này dương trâu tự tù dù. Được nhóm của na, bọn phân phẹt ở đây, bọn bàn xâm đây, thật bọn bố chìa cài vì cha chất chỉ vất nâng sạc sá sá thụ bộ bấy, chúng ta có miền chất chỉ đẹp là đôi bọn chẳng đá chẳng. Nhóm của na đi có chỉ câu nẹ cây cro cầm sọt dạp dạng lùm bạc chi bộ phiếp sang nụ bu tăng bìa dụ đọc bầm bơ chứ nắm là lâu mà sai sập pram sai sập buôn sai sập pram ấy và cất tới mà phơi bầm bơ chín năm á phải không? Chẳng tới cả bu riêng nâng chư phong ấy phong chẳng tới cả tang từ này dây lên chỉ mui bột bồi sắt ngày,ประมาณ phải chỉ mà khai một nấng cùi chăn chầm han chỉ mui lục nền khnòng vót nâng hay còn nấc khơi chầm han nấng cái thà nơi nấng vót nhôm nhiệt bà cai từ bị bon bị cổ sao thế chỉ vật lục sáng bà hốt mộc đo ngày ni miên thả nạ chia bà lạt con mùi rụng ni
rùa hùa ọt phót bìa hà phô chôn đò chnàm chnàng bì xe xiêng nâng chạy bầu ọt hùa tìm đó là bê thọt bà hò khăn ông với sức bốc miên mật phẹ miên nẹ kê rì côn kê tè mò đì côn bà hò hình chân khmá kê đề côi chàn xiêng bố đì cro đó đì côn bà hai bà lạt côn ạt mà tha ạt mà mình phút của họ luôn anh thế ạt mà thua bà rùa riêng miên chì vứt mộc đò ngay ni đòi xa xiêng nó chạy bầu nâng chạy bầu tram nâng mình thua mà đà đấy nhộm bà tram mà chan chẳng tớ chùm non nợ buồn nền bà chan nâng hiên đập bà hê hiên đập nghĩa cho nghĩa la nghĩa bà vinh ơ hà chạy bầu nâng chan nâng từ tiên đó vô lúc chào ơn ổng bà chào ơn ổng chẳng mà đò đò ngay bàn thà xiêng xiêng chìa mùi lục nền chạy bơ chìa mùi lục nền ọt miên rùa chinh anh mà nè anh để miên ấy chinh anh đang ọc nền mình chinh anh đang ọc nền nít bẹp chưa chạy đang Phật Sạc Sá nhiệt nhôm thì muốn miên bằng chi mùi nhôm na thì muốn muốn bán nhôm na thì muốn cài ọt nẹ miên nẹ cro ai cho đom lục chìm tiêu ti na cả lây na có tờ rùi tờ đo này bỏ làn tờ rùi chìm tô tờ rùi đà nít chỉ sẽ cam một phép bất để cao miền còn không chỉ vật bật má có vấn đề tôi bây chỉ vật bài nít có màn bị chà na khơi thả bị chàng chỉ bụi bọc lần ai cả một bây giờ tây tạ bàn ấy bàn chuyện chẳng chẳng dương từng học nia tôi chỉ bọn sầm đai bánh bánh thả miền đại du sắc miền đại ấy chỉ đào nâng cả bật na cả na có vấn đề không sừng cung bài bắt chợ bẩn dương từng học nghĩa viết từ tua phật bôn từng ba một ruộng nơi không cả lại nam nu chiến nỉ cung chia cả lại để dương trâu từ từ tua qua bếp nỉ mất từ rút để bệ sa ma sam phút sầm đai tránh một thả bôn từng ba bôn chia tua ấy ba chia tua ấy bôn chia tua nơi sẽ đây sóc cắt tệ sạt tố kết từ sáp kết từ du cao mong bị bẩn chân dương từng học nghĩa ba mình chưa bôn có mình bàn trâu từ chưa hết nơi sẽ đây sóc cao đồng bị bón cứ bón để kê co sáng ở vây để cao miền chia sẻ đây sóc nung việc cao màu bị bón chắc bón ban co sáng bệ sa ma sam put prang trong sầm đai thá công pramat sẽ đây sóc nẹt đợt tới có công mưa nghi nẹt để miến sẽ đây tục đại tới để chia ở phật đồng bị sẽ đây pramat đây chỉ put ta vay chân nặng trong cõi rồi bờ bệ sa ma sam put prang trong sầm đai พระประมหานันทมณีละนั้นเนี่ยกบไปสมได้รุมเกี้ยสิกได้จูนใจพุทธบริษัทอย่างไรเอาจิตละขนงกาปรองประยัดกรมทเวประแห่กาณาบาปรองประยัดเมียนสิกไรซอกบาทเวประแห่เมียนในถ้าประมาทเมียนในตกโดยเจี๊ยเปียงแดกใบทะลุบาด hỏi chắc tức tư chỉ tua bón mình ai nơi bà thêm chẳng cả na bởi dương chắc tức dương từ tua dốc nơi xăm phải đẹp nà mũi biên chỉ tua bón nó ở chết xa tớp bán xăm phải đẹp tàng lai miền tức chỉ đá âm nâng cùng vùng được nóng biên nộ bàn giang nà mình sẽ cái đây sốc nâng tục bón nâng bạp cát la ngọng bia đất tử chiệt đấy chia rực cô bằng hai prapất không bất đề ca bệ sa ma sam put đôi chia nhiệt tệ sam put tia rục chia sam put tia từng o nưng cả mong pi vây đôi chia lục dây vì sa khá nhung cật mở miên bạch chun mà roi mà phây bỏ miên bạch chun mà roi mà phây ngược là mình đằng tha niên vì sa khá nưng chả chỗ gì nẹt đằng lại khơi niên vì sa khá ông quy bờ sa là o rứt chỗ gì mình cho người niêng vì sa kha cướp cho tệ bê niêng vì sa kha cướp cho mình cho người niêng vì sa kha thua đầm nát đào từ mục tế vì pro cho nó xong nha khơi niêng vì sa kha đào tư mình cho người niêng vì sa kha chốt đào thế vì pro đào nó niêng vì sa kha xong nha nụ chìa vậy nụ chìa bọn bọ chìa bọn chìa cột sở kết tử vua rứa co ẩm nát rứa co ở vây môi để cạn miền láng viết chữ bon bất và cát cạn bằng ẩm pi bỏ pê tai bao dừng lúc dừng mình từ tua squat bẹp từ ngón nước mua thời dương và mạt bẩn dương ở từ tua squat bẩn dương và mạt bồ đề ca dương ở từ tua squat bồ đề ca có vấn đề còn là thá bao bàn bẩn hời rẽ xa bụi tục cấm tràn bụi nâng chào tập và nâng thợ bàn đấy bao bàn thua chỉ nẹt thấm anh đặt nẹt tôi
bà bạn vừa chỉ nẹ miền ăn nẹ cro tập còn đang tập bàn vẫn đại dương còn lụp bỏ bà nẹ ấy lụp ở đứa con nẹ ấy miền trọ sầm mát nẹ ấy mình vừa dịch đây là ó vì chỉ riêng mỗi đôi pota pota cả sẽ thay chứ không bỏ miền cồn buồn nẹ bàn sầm bát luôn tới bỏ không biết cật đấy ăn là luôn anh chỉ cồn sẽ thay cật đã đào vừa bà bạc cam kê anh cồn sẽ thay với chỉ bón bàn cao mà chỉ cồn sẽ thay kết từ dù không nè anh mình thưa bon túc nô vi chuyện bát no mà nè anh miền túc được thải cày chẳng ai nhôm nhiệt bột bị sạt chẳng ai dương ọt atma tai tình này dây thà công pramat bon nè đợt tới trâu từ tua qua dọc bon hái chiêng nít từ tiết bè sama sầm bột bằng trung sầm đai pro bột tiền đào tới bồ đề sát tu tới bè sama sầm bột chiếc kru này mà đun đằng tép ra cọ cung bằng a sai nị sai sạt mình miền nè chấm phu sát na thế ni sai sát na để bệ sa ma sam put chim cha prang trung sam đai pro bật tiền miền ni sai nương bệ pro bạc miền thế prang lục đạo chân dương bạc đạo dương bạc yul manu đại che đăng tiếng lai rob roi nè mình sma nương ao tiền nè đại mình toàn yul ao chưa sam bay tầm nè sam bay tầm nè ai còn chưa lang ai còn yul lang chẳng bàn dương bệ thiệp nương đại dương ấy đại dương miền mà riêng pram nhụm miền mê đai miền chẳng o đai miền đai cả đa miền niềng đai miền cầu đai đẹp mà priệp thiếp tại tại bay khẳng đá về mê đai đầm nang ơi ẩm nại mê đai đầm nang ơi ẩm nại nâng thôm à đợt tí kỷ lượng mê đai là chẳng o đai đầm nang ơi bành nhà niềng đai đầm nang ơi chùm niên nâng bành nhà ở đôi khỉa tệ chùm niên chùm nê ca mơ ông pi riền bành nhà ở riền tệ chẳng nẹ miên bánh nhá ai cực cực nẹ chùm niên nẹ miên chùm này bỏ bí bố miên bánh nhá chôn cá nẹ miên bánh đá bì nâng ọt ai tuộc nẹ bán ọt ai chào nẹ bán thế bánh đá bánh nhá nâng miên hơi chùm niên nâng miên hơi miên kết tử dù dương mình men chẳng màn ẩm nai thế có bánh đá của dương trời ca miên ẩm nai bà con đôi phép sạch chạc dụt để thóa để các miên khôn ông chìm này nó bỏ dương giang đôi chỉ bệ sả ma sàm bụt bà ông trung trạc đăng lãng miên bệ chân tách trăm tệ sàm sạp pram bệ ông sầm này anh thóp sắp sai bút đầm ra nâng kết tử niêm kết tử dù bà con đôi ẩm nai bốn nó bỏ bóng bình trang bị phục lúc hẹt ở vầy hẹt ở vầy hẹt tệ bà ông miền sinh na đi vô nét đắc non nét na bà chạy kết đế khăn ấy bệ hàm hà non thua ấy bệ xa rây bọt thua ấy bệ mô cổ liên thua ấy bệ hà non thua ấy chẳng nét na từ xua nóm ngọt bẹp na mùi nâng bệ xa ma xa mút chôm lơ chùm nế như rộng bọ bệ mô cổ liên bệ xa ma xa mút lục rinh thạ từ xua mô cổ liên tử bà bệ hàm hà mô cổ liên chlôi mần ruột bệ hàm hà mô cổ liên luôn ấy trâu tay từ xua bệ bệnh bằng hát bằng riêng bằng thám từ đó sẽ nói kia tiệt nẹ miên bà chạy kia tế kháng bò rà miên sắp xa rà bư tầng ơ gặp sắp xài tạm nâng tư bút sạch nà rít chùm ràn rung rương đòi ẩm nạch ở bây thạ đòi ẩm nạch bôn ba rà mấy rà bà bệnh sà ma xam bút kết tử niêm kết tử dù kê chú mù tầng ơ nông cát miên láng này cá cá có sáng nấy ẩm bư bôn sạch thiê bệnh chàng bò bôn nông hơi nhôm nhiệt nơi tầm miền nẹ mình tự tù l-skoal nơi tầm miền nẹ mình bình chất giang đồ chi ăn cú lì mì giang đồ chi niêng chanh cha giang đồ chi bị khâu tê và toát chi đào nơi tầm mình bình chất nơi tầm toát nơi tầm chim toát bệ sa ma sàm bụt chi mẹ chà chẳng dương tầm ọc nế đăng thả mê đáy chi ẩm nát chẳng ọ đáy chi bà nhá đáy còn đá chia chùm niên chùm niên chùm này cắt mọc ẩm phí riêng miên xa la bằng riêng bằng nhà ọt bằng riêng thế cứ cắt đọc phó chánh chỉ được biết bằng nhà cả bằng chạy ưu thì họ ca chúc mùi dương tự đam chúc dương tự thay toàn chúc vì chia chùm niên có bọn tay ca chúc dơ máu nẹ miên bằng nhà chạy cạch chạy bụt chạy bọt chạy bàn đam bây giờ tự bầu chỉ nít chịu bọn chia cầu sở chế chế bản nhà chẳng nhiệt nhôm bột bị sạt tầng ngọc bọn tay tầng ọ nhôm đó sòng sờ là cái đây thư ấy tầng ọ miền bản nhà hói trớ đặc nôn cả rà na tầm khuôn phòng
ប្រកបដឹកនាំករណានិងមេត្តាជាប់ទៅនឹងខ្លួនពោជាប់ទៅនឹងខ្លួនហើយរក្សាឲ្យបាននៅតម្លៃបន់រក្សាការពារនៅតម្លៃបន់របស់យើងឲ្យបានពិតប្រកបជាចំណែកមួយដែលយើងត្រូវទៅទទួលស្គាល់យ៉ាងពិតប្រកបដាច់ខាតពោអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាដូចស្មារតីបានសម្ដែងមិញថាយើងសាដើមបន្តិចមកថាបើមានទ្រព្យសម្បត្តិញោមណាកុំឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិនឹងដោយព្រះអង្គសម្ដែងកុំឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិនឹងបញ្ចូលកាយបញ្ចូលជីវិតនឹង
tử dùa dùa xa ẩm ná công kiếp sẵn cót có mơ nghe công bà mát nẹ tôi nẹ cây cò trâu tay tiền ọc nế cổ rút bà nị bạch bốn tay nẹ cò cả đời nẹ miên cả đời trâu tay chó lơ cô chùm hô bốn nâng bạp có là vấy chia bất nâng bất đôi bà ông xâm này thà dương ọc đăng thề tôi cao tì nà tôi cao chia môn nụ chia tếp đà chia bè chia ăn chia prùm tại chậm nay khi nhom của nào mình thả nhiệt nhôm tâu thì prang liên ao đăng thả nè cao tâu chỉ prai đăng nó ruột tâu tạm mà tâu tạm bón nó ruột tâu tạm bạc nhiệt nhôm tự đăng mà chỉ bác ban dương sở nó kịch bởi dương mình đăng tiếp phơi nâng dương đầu tại đào sàn trong nhiều tâu thì đăng thả nè đại tâu cao nông chạ tô ra bài prai nó ruột để cha là sau đó cái nu cứ bất triệt tâu đời âm bơ a khổ sở nè đại tâu cao triệt tiếp đà miền bò đi và miền kết từ vua kết từ sập đôi chỉ bà ăn tre thì riêng đôi chia tẹp đà nẹ miền vua sạ nẹ miền bon đôi chỉ sộp của mẹ miền núp ấy chỉ đào chẳng trời lục miền bon miền rệt miền rìa xây miền kê bồng ra chui nam sập bẹp sập giang từ ngõ nướng cả mong bị bay thảo bon có phải đây như từ tua squat pro tham gia tua squat con ảnh bon từ tua squat con ảnh nơi bị bỏ sọ chư ôi chư mà bùa chỉ sam mà nè bạn bay cho nam lên chư bố chia bị khổ chư mà ngay sẽ lo bị đòn tặng chật bố chia năng sạc sạc à thất than thúc mà sạc sạy buông xuông thả bảo chư dạng nâng ruộng mình cá mình miệng sạc đầy sốc xong tăng à thất than bê nụ dơ đầm lây bà thò dòng bà kính bà rương bất nế chìa rương bất hồi nế chìa nẹ bố chia bố sạc sạc bất bà cót đấy còn là mình bán chui ế thông đông bằng tay chui khăn nông phê chia ở đòn bà phê thả bà nhóm cô nà chia lên chư chì vật nế chìa xong rồi hốt bà thất than nhóm kết tử chết tử sốc gặp thiếp nâng là o mà đôi chìa đầm này chăng nè cô nơi mà nơi khát mà cái ơi đầm này khi nhóm cô nà chá lao thả nơi tà na có thơ ca ca đại bờ sân chỉ chọn ỏi tại bờ sân chỉ ban đầm nén rút chào bơ và học xiên chỉ bơi thọp sọc thọp tục chỉ mua dây ta nè sọc đang bay đầm nén mình tàu thề ní chia bị bật chén đầm nén ní cả là đời bôn đời của xó đói rất rìa sấy chia bôn của xó bao dương pì nam á khỏi dương ở đằng đá bỏ nâng vấn đề quan là chưa thà nâng hơi chia bôn tới đời nẹ chất bọn của xa nóng xa chết vô bọn là ô bê tốt để bọn hơi phật xa được bọn xâm này mới nhé miền lùi vô bọn tràn bê bọn là mình chết cổ rút lục sẵn vì vô miền đây nhưng mà nà rùm chìm này mới bọn bọn xâm này mình đôi dương từ xâm này tè nhiệt nhôm rồi có lầm môm ấy xóm rùm mình thả lầm môm nóng bà mạc bương nghi mấy đẹp bọn đấy chết cổ rút lục sẵn tại cái lại khá nóng nhôm ơi tớ coi chăm lúc nó coi chăm từ mua ban sột môn từ mua ban tết nam đăng kê nơi nào nên cha đam bón không hạt đấy thật cái miên chẳng không ao hình trống không vấn đề tham mình và mát kê nẹt miên nẹt miên vô sạn không thấy thật cái miên vô sạn nó đời xa bón kê xong đời xa bón bìa tay tạ bón tay mình đời xa tung vơi không phải chợ bón tề nít chía nẹt mình đời xa bụi bón ruột này tục tề chẳng dương miên bón miên của sả đầm lầy nê tớ miên chậm này mưa tư chùn tớ báo bốc vào ca đây chôn rồi bỏ dường quát nơi chìa xăm phở vê say sắc cầm nát mình toàn bàn cao chìa nẹt tờ tù bọn bà nó dường ở tự bọn nâng tớ quát tờ tù hỏi hỏi bởi dường át miên bọn nhóm bê thuộc bọn mà chạp đào bọn át đằng nơi ná nghĩa cho nghĩa lắm bọn bàn là kìa tớ ngó không hiện bàn cơ lúc này chìa mà chạp đào bọn ấy khơi mà chạp đào bọn nơi vì vụ ủ thì hò chẳng ạ khơi tâm nẹ kẻ áo kê mó sạp thò nẹ kẻ áo kê mó bà kênh chẳng hạn lộ bón nước màn ta kê luôn ai nẹ thuộc bón khám yên kết thật là tuôn bón hôn này khơi bà xong mó thở bà kênh khơi bà xong mó thở sạp thò át ấy vì vụ sở văng mô trong phơ bà đòi
nên nghe nhóm bây giờ thằng nào chắc bây giờ ăn miếng bón nương thế ăn miếng chấm nai bón na nu ở tư chun chụp bọc bọc cà rây chun bán thế bọc bọc cà rây chun có chăm tết là tuột bón này bây giờ không phải chụp bón mà kha bón kha là tuột rồi hẹn đây nè kênh và bánh kế có chết tự do từ dương đăng thà nè nông lui bị khê máu ao dương của dương chết tự do đại từ đi nè để chạy than tới còn miền bạc dẹp hói hói còn chăm từ tuột bón này mà giang đây dương ao bạc từ quạt cọ từ tuột trắng nhiệt nhôm từ bầm pin bón của sờ hói bầm pin đây dịch đây là bắt để tiên là mà dẹp bón sầm lại cả là này cả ao tiên bắt ta nó mua từ nia mà dẹp bón sầm lại cả là để cả ăn nó mua từ nia chất bón nó bao dương nét để chạy than tới nâng ăn nó mua từ nia hơi còn ruột nhầm pí dịch đây tốt nâng bàn sao không sao cả tệ phốp chìa phải dụ phép đạo nách bón nên là tiền nó sầm ăn nó mua từ nia.